rangsani takuk tei bukuk sorono norok nai tongo notice lai tirpra channel no asteni lukurok norok jotono saimano bwskangni TTA disini song madi tei bisi jora rikha ganarok nongui faika tini bai tei 13 din jora si tongsu pia hasteni lukurok norok jotono wasu laijak jani candidate no pass khai rohnan bagai jani candidate no bodi nani bagai jotono hasteni lukurok ini wasu laijak tei sing nugui mankha taklaini 2026 edisini songmari o je candidate manai rok borokni samurongno belai tabuk ufla kapla khlaiei jani asuk thai jagao thangei jani lukurok bai ok salaima rok bwskangni 12 tarik salmari o jesa kaipano jani bodolno bot dilinani bagei o kogno tüyei tabuk joto candidate dongno jani bodolno tüyei ini kok salaima rok tei kok pilaima rok o mangkli belai social media o nukjagui tongkha jokhonte 12 tarik bot dimani paimani yagulo bwskangni 17 tarik April salmari o a bot lekha jangnai phiaba bo bodol kaplaingno tei bo bodol kraino phiaba abo tabuk saimeyako lukurok je bodolno hamjago a bodolno kaplaingnai je lukurok je bodolno naislebo a bodolno harinai phiaba lukurok sabono bodi nai tei sabono bodiya abo lukurokni bwkha bisingni kok phia kokhe omose lukurok tabuk belai o botno tüyei jani candidate no pass khainani bagei phiaba o sorsa belai tabuk lukurong thani o tamhnai wasungmung asaijak lukurok jani candidate no apply khainani bagei jani asuk thai jagao pass khainani bagei lukurok tabuk belai wansukmani thagya tei belai chorcha anglaimani thagya phiaba kaisa wansukjaknai tei wanama singsa kokhinke omose takuktai bukuksong norok puilani video no khunangbai khena sini tiprasa hamkrai Mantri boromgonang bikash deborma lai thangnai salo kholai champa hoaro bwskangni TTA DC songmarini kokno pithaniwo je bo kok samani norok srai no khana 12 tarik phaya swkangno lukurok bodiya swkangno phiaba boromgonang Mantri deborma bo phangkhaino lukurokni bwskango basawi sawi tongkha tipra motharok andro somarkao budikha hinke bebakno BJP o lai thangbai nai ini okok samani abo kuide na erengde ini Mantri boromgonang bikash deborma ba sawi tongkha belai wanam sisa rangsani takuktai bukuksong phiaba 12 tarik salmari hai sopaya swkangno ini boromgonang Mantri deborma ok sawi tongkha tamuno tipra motharok andro somari o budikha hinke bebakno BJP o mangno lai thangbai nai ini okok samani phiaba okokno tüyei tabo hasteni jara tipra mothano hamjagui tongnai rok tipra mothano saput khai tongnai rok boroni khao belai mithikjak kubui de boromgonang Mantri bikash deborma ba okok sawi tongkha kubui de o
sinjangnai machine ba tini oma haike swnam toni khana yaba belai no wasuk jangnani kok rangsani takuk tai bukuk so na borom gonang mantri bikash deborma tipramo thani lukurokno BJP o tlang malia borno kok sawi bujogoi malia te kichu khainani lama kerikha kok sana keri keri titui de ereng ba o kok sawi tongkha na okrarok chererongno sikrima hai ayang bolongo monboroi buthai chana ta thangdi ayanggo musilikana bai romjagano hinui okrarok chererongno sikriwi tonima haide phiaba tipramo thani joto warriors tei sapotorokno ba tini sikriwi tonikha phiaba okok belai kheno wasugui nainani naitai tomungno tini tipramo tharok Anaras mariwo budika hinke jotono BJP o laiei thangka hinke phiaba tipramo tharok koita seat mano tipramo tharok koplaida engei mano phiaba belai kheno wasugui naitai belai kheno okokno tui tipramo thani bukhaktei cherei nainani dorkar tomungno obahai engei tongka hinke phiaba tipramo tharok kaibasuk seat mano kaibasuk asuk thai mano kaibasuk candidate tini koplaing no phiaba obo belai kheno sungmung asaijak lukoroni bukhao belai kheno khep ungjak tami hinke borom gonang mantri bikash deborma je kok sapruni simino tini baksa lukoroni bukhao belai kheno khami thikjak phiaba tini obono khnaoi borom gonang MLA Ranjit Deborma miya lai thangnai salmariwo bwskangni 12 tarik titi ADC songmarino tuyei tulasikor kamini bazar sobao bo o bwskangni titi ADC electioni songmari kokno awimung awai thangniwo ba aw pandawo bo srai sekino sawi khanarikha tomungno tiprasani hamkrai mantri bikash deborma omahai khlainani chesta nai toka hinke tomungno omahai no samung cholinani nai toka hinke phiaba o kokno tuyei tei o samungno tuyei election commission ni thaniwo abono todonto khaiei check khaiei naijanai hinei belai kheno borom gonang MLA Ranjit Deborma o kokno tuyei rak damakhe sawi khanarikha hake rangsani takuktai buksong norok bini o kok samorokno kisisa khanawi naibai jadi নির্বাচন কমিশনার আমি চালালে নাইও যে একজন মিনিস্টার দায়িত্বশীল ক্যাবিনেট মিনিস্টার বাইরে সাইবার কিন্তু আমার খবর বলতে গিয়ে বিজেপি নামে গেলে আবো নির্বাচনে সম্পূর্ণ আইনে লঙ্ঘনকা তাড়াতাড়ি ব্যবস্থা করেন hake rangsani takuktai buksong joto hasani lukurong thaniwo ani kaisano sungmung tongnai lai thangnai salkisisa sikango khulai sampahawaro bwskangni titi ADC songmarino tuyei kok pirmung haikeba kok awaimung pandawo je tiprasa hamkrai mantri borom gonang bikash deborma je kok samani bwskangni 12 tarik salmariwo tipramo tharok Anaras mariwo budika hinke jotono BJP o lai thangbainai samani o kok busuk kubui o kok na ereng de sawi tongkha na o kok na tipramo tharokno sikriwi tonimanda klaikha phiaba o kokno tuyei tipramo tharok tabo busuk serei naino busuk obono todonto khai naino tomungno omahai samung ungui tongkha hinke tipramo tharok koita seat mano tipramo tharok koita jagao pass khlai mano phiaba belai kheno ok sungmung asaijak tei
o kok no tui tibra mo thani bkhak tui cherei da naijak no todonto khai da naijak no obono tabuk ulukurong thani sengmung tei ulukurong thani wasungmung achaijak hake rangsani takok tai buk song tinini koglam pata angorono pairikha nora pulan simi paithak jora anu logi ei tongman bagui norokno paithako haino hai ewaisa ani khapangni hamjakma khakupur yafarui jotono no haino hai ewaisa hambai yafaro